Ya sɩda bala Wahab da gomda mam baoodame tɩ ku-roogo pa mi mi ku-rooge. Bon, mi fo wʋmda gom ku-roogo. Ala tõnd wa yaa kɩrsa tõnd ma na n bara bugda tõnd ne bũmbo tɩ boond tɩ ku-roogo tɩ sĩn tɩ ku-roogã na yõk fame la ku-roog ya bũmb pa existe. Voilà, la ya yʋʋrɛ tɩ sãn pʋda fo me zĩ sɩ yaɩsdẽ tɩ ku-roogã ra wa yõk fe kɩdã mam boonda Wahabda tɩ ku-roogo bala ned ka be n tõe n kõ définition wã zug ye. Mam karema wãnkat woko n tab neel-kãngã émission mam le maaname mam le confirma yẽ n paase la ba yãmb sãn ke dictionnaire wã yãmb na mikame tɩ mo wahabismã bee beene b na yeelame tɩ français wa. Ba français. Français rãmbã. Voilà. Rɩkame tɩ yaa bũmb sẽn be, yaa bũmb sẽn be. Dictionnaire arabe wã wahabnda bee be, dictionnaire français wã a bee be. La beelame t'a yaa bõe? Asa a beelame t'a yaa diin ninga a Mohamad bin Abdulwahab sẽn wa n fõnde wã. Dĩn toor bɩ? Voilà, la fa sãn sok mosã ya diin bʋg la Mohamad n wa n fõnda fa ka tɩ yã ned n tõe n confirme yel-kãnge. Tɩ pa tũ ne lilaoongã. Tɩ pa tũ ne lislaangẽ ayo kɩtame tɩ wahabã yella masã sãn tõe n ya bũmb ning tõe n ya wahab Burkina Faso ka a tõe me n pa wahabd zĩiga to ye bala ya wa tõnd ka rahman yʋʋmã noorã kolga weoog wa vil nan mʋgã sã n pa ne tɛɛngã wahab neb wʋsg nengẽ yɛrmã koɛɛgra ya wahab neb wʋsg nengẽ. Wala tɩ yẽ la wahab. Wʋsgã fãa gil dek maanda woto wala pagba hijaba wʋsgã fãa gil nengẽ gatame tɩ nin-kẽes meng bɩ b nong dĩinã sõma tɩ bii ning tõe n wa yik woto n dɩkɛ fura paga wa wʋm tɩ pagba sõm ninga hijaba tɩ nin-kẽemã yik n zabne tɩ hijaba pa ninge wahabnã pa tʋm ne yẽ zakẽ wa ye la nin-kẽemã meng nonga Wẽnnaam a tuuda Wẽnnaam sõma donc a gãdem tɩ hijaba yaa wahabemdo. Donc la yɛl wʋsg la yãmb sãn kẽng wala laarb tẽns yaa yel bãmba ka gomd ka tar wa gomd teesd wahaab n gom menge ayo. Bale nebã fãa meng yaa woto. Voilà. Tõnd wa yaa bõones makr yɛs kɔa tõnd wa yaa bõones Côte d'Ivoire tõnd da tõe n yẽ tɩ b tik n yeel tõnd tɩ bãmba rãmbã ya wahabse yaa kalem nusã n pʋʋsa. Voilà, donc pa yã donc wa yel kãnga. Kalem nusã n pʋʋsa bala n da wela wahab b boond b rãmb tɩ wahab sã ne lislaambã taaba. Yãmb pa yã. Tɩ tõnd ta Burkina Faso kaane miki b n boond b rãmb tɩ wahab sã b sẽn boond b rãmb boala taaba fãa kalem n pʋʋsda. Yãmb pa yã, donc la a yɩ yel-bedrã yãmb me wã yãmb ne mobg n pʋʋsa woto yaa a yɩ yel-bedr wɛ mam meng talla wankate tɩ mam mengã wa bãng tɩ mobg n pʋʋsa pa wahabende la mam da yik mam sãn da yik yʋʋg sʋk n na n pʋʋsɛ la mam mobgda yaa n solg. Sã zãma sʋka. Voilà, sã zãma sʋka mam sikda mam da be milieu ninga yõora yaa wahabend meng meng mam wa n talla m nin-kẽemã yembrã t'a yet mam yãaga t'a tɩ pʋʋsɛ a wa siga waoogd ka n na n sãag bobo tɩ yãaga t'a tɩ pʋʋsɛ la m da kẽng ne wahab sẽn misrẽ wɛ la m sɩ talla kẽng comité misrã yembre. Donc tõnd wa leb n wa arzũmã poora vie zaba ne maam tɩ mam tall yẽ kẽng wahab sẽn misre tɩ m yet ayo pa be wahab sẽn misre la be tɩ bõe yĩnga tɩ nebã fãa gil tʋm mobga b nusa tɩ me sã ne wa wagd ka yaa yãmb n dat neb n sik b nus n pʋʋsɛ a yãaba na n yɩ toogo la bee goba weoogẽ wã bãmb neng wã gad n pʋʋsɛ ket tɩ yaa wahab ne meng tɩ yaa problème sɩd-sɩda la yãmb pa ne. Donc kɩtame tɩ nebã fasẽngã niveau wã la a yella la sã n ne wala yel ninga mam gũus n gesgã pʋga t'a yaa wa international tɩ boond tɩ wahabendo. Voilà, la yel-kãensã tõe n kẽ wala roglga baabẽ n yaa kɩflga. La tɩ yet wãna? Wala yɩɩs ned t'a yaa kɩfre. Voilà, tɩ b yeele tɩ wahabsa b yaa neb n kɩfd nebã. Tɩ b yeelame t'a zagl yaa kɩfrɛ, a zagl yaa kɩfrɛ. Donc yel-kãng me imam Mohamad n wa n ta wa bala t'a zamaane tɩ nebã wʋsga yaa yaada la sã n tar yel-manegrã yaadẽ la b kẽngra tɩ kos yaoogã soaba laafɩ kos yaoogã soab rogem kos yaoogã soaba. Yẽ lagm n taaba. Tɩ neda wata mosã n karemd nebã tɩ kosga alhaal kãngã wã lagm n taasre ba sakde sãnda meng yaa tɩɩsɛ la b kɔta sãnda yaa vato la b kɔta. Donc a wa maan da'wa wa nanam sãnda wa n paam vẽenemã tɩ b sõnga tɩ b tʋg n maneg yaad nins nebã sãn me n kẽnd n kot wã tɩ b tʋg wã rota la b maneg yaad n sarme la b tʋ ke tɩɩs ning nebã sẽn da kẽngd n kot wã aya la b yẽed zĩis nins yaa wa vata tɩ nebã maandẽ wã. Donc naab n deng n sõng t'a tʋʋm kãng soaba sãn tʋʋm kãng soaba loor poorẽ mosã fitna wa yikame tɩ zamana moeem nins n da sĩnd n get yella bãmb yik n sõnga ne n buiid ning n da tʋmda. Yet yã wã soaba n wa ne yel ninga yaa yẽ dĩin la woto sãn pa ne lislaangã pʋga yã wã fãa sakdame tɩ nebã yik mosã tɩ b rat neda n ko la moyen ba yiis fa taoor ne t'a yaa kɩfrɛ. Donc yella n déclare woto wã b nan dogla pipi tʋʋmda yaa b yeta wã n kɩf la lislaamba. Voilà, t'a yeelame ne neb sẽn na n pʋʋsdẽ la b lot noorã tɩ fo yetɩ b yaa kɩf n namba alors que yella pa yoote yella yaa n wilgba tɩ tʋʋm kãngã yaa kɩflem. Yiib soaba yaa yẽ me wa n paam pãnga tɩ b sõnga tɩ b yik yɛl nins nebã sẽn tũudã sẽn ya zĩisã woto kɩtame tɩ yel-kãngã hal n tãag rũndã wa karemdbã nengẽ yel bedrem n gar n tɩ yɩɩda bem tɩ yaa kɩflem wa habsã kɩfenda nebã fo sã n sok n gee wa yel bʋg zugu fo mikame lebgra targo yaa n tara sũ-keelem soab n tõe n yeele tɩ wa ned sẽn na n kot yaoogd fa yaa t'a yaa kɩfrɛ pa na n mi wã pa sakd yel-gom kãngẽ a sã n yaool n pa tõog n yeel yẽme a pa tõe n yɛɛla to ye la sõor wʋsg fãa yel nebã tɩ b ra maan woto bala dĩinã wedgda bɩda ne kɩflem pa bɩda fãa ya kɩflem ye yɛl n be tɩ nebã tʋmne tɩ profɛta pa karem tõnda ya bɩda yɛla la pa ta kɩflem zĩigẽ wa. Yaa sẽn wa n paase nabiyaam loogr poore. Voilà, donc wa b sã yetɩ b ra maan bãmb fãa tɩ pa sõma bãmb yetame tɩ b kɩfenda nebã non sɩna pa kɩfende. Yɛla taab n be beene yãmb da sɩnga a goama la d na n zulga la bilf n paase.